Bigani de. Hola brother. Araje. Uno musi twaza kubimenya byose. Bro bimeze gute narega mu? Fresh kweli. Iraza? Kidogo. Ko twaburanye. Supo. Ski. Vipi sasa? Hola. Vipi sasa bro? Hola. Wait bro. Vipi sasa mzee wangu? Umezene? Si fresh. Iraza? Yavuze ibyazi brother. Yavuze yuko kuva mu gatondo muguma mushwana. None n'abakozi basigaye babesha. Bakunzi ba Mijo Talent TV nawe nyene ubwiye twamusanze ari kara telefone ndibaza mwabibonye asa nk'umuntu ashaka none we uje gukira ibintu by'amabeze nkaho sama base bro ibintu uri kuravuga n'ibiki kwanza sama base yani amabeze yanyu y'abamenshi makuru ngugira mu nk'amaviews sama base reka ndabivugisha ukuri hari umukobwa afise inda. Everybody, my name is Radio. This is Mijo Talent TV. We come back again. Itwagarutse kandi hamwe tukubwira byinshi muri entertainment, hamwe tukuzanira aba hitmaker kuri micro ya Mijo Talent TV. Rena uribaza ngo turihe? Ndibaza urona turahano muri quartier, turahano bita mu Cyalama. Twaje kuraba abajama babiri bafite team bivuga yuko mwino minsi batariko barahuza, bariko barashwana bafa yuko bari bakundanye n'umukobwa bose ariko ntibazo wamuteye inda ariko umukobwa arafise inda. Twaje kubaraba home ntibazi ko tuza kubaraba. Cameraman wicunge wallahi ewana badupize systeme no kwiruka wallahi ona ninganyene muri urupango ariko ntibazi ko tuza kubaraba. Cameraman ucunga ico cuma mse wangu badupize ewana no kwiruka nta bundi buhinga na nyene wallahi ewana. Cameraman ucunga iyo kamera mse ko bataza kugurwa none bariko ewana bamaze imisi bashwana sana ewana. Ola bite mzee. Safi bro. Uko bien? Safi kweli. Biraza? Cyane kweli. Sasa kutinye ariko bite utinya kamera se? Wapi kweli? Utinya kinone. Oya ntaso kweli. Meze neza none. Cyane kweli. Bitagutega mu. Jiba nta Jean Claude. Uba ngano. Yego cyane. Hari abajama babiri baririmba. Shaka ndakubase niho bari cyangwa so bari. Cyane bari kusaba bari mu mishwano kweli. Mu mishwano. Cyane gose. Bakunzi ba Mijo Talent wavyumvise bari mu mishwano. Bamaze imisi bashwana bapfa umukobwa bate ntibazi wamutenda ariko bamaze imisi bashwana bari heno bari cyabani ngaha gusa. Yego kweli. Sasa bari cameraman umbise niho bari 20. Cameraman 20. Cameraman unaona? Cameraman unaona? Ndakeka yoba rujya mji turirimba hamwe je ibintu nk'ivyo nabikora. Oya wapi kweli wapi? Oya no. Vipi sasa brother? Ko fresh? Vipi sasa bro? Safi bro. Ko fresh brother? Kidogo. Mezerezi. Niko Mengi mu mishwano none mse wangu. Kama kawa unajua tena maisha huku BJ kama ni kuishi vibaya. Ukunumva ariko ndumva amajwi yo mengi uri kurashwana nande gamse. Oya tu birasanzwe n'umujito ko tura ya. Kuravuga yari karavuga ngo ibintu vye brother kuravuga ngo ibintu vy'indamse. Sasa muse wa ibintu vyiki? Kuravuga ngo ibintu vye karashwana telefone ati indasigo wanje ariko turaza uno munsi turaza kubimenya wallahi uno munsi tuva tubimenya. Ari mugenzi wawe bro? Menga. Ari hari yakwe. Yeah. Muhamaga. Hola. Yo wajiwe. Hola. Sasa bakunzi ba Mijo Talent uno munsi turamenya ukuri tumenye Bigani de. Hola brother. Araje. Uno munsi twaza kubimenya byose. Bro bimeze gute narega mu? Fresh kweli. Iraza? Kidogo. Ko twaburanye. Supo. Ski. Vipi sasa? Hola. Vipi sasa bro? Hola. Wait bro. Vipi sasa mzee wangu? Umezene? Si fresh. Iraza? Oya si fresh man. Oya. Cha hivyo vitu. Oya man wewe kufi cameraman. Wapi? Wait brother, wait. It's fresh sorry boss. Vipi sasa? Fresh tu. Umezene? Oya reka. Tia ngoma basi bro. Oya reka. Tia ngoma. Oya. Tia ngoma. Urazi yo twagira tuje kwa. Atia ngoma basi. None raba nk'ubu. Sorry boss, sorry sana bro. Si fresh man. Fresh kweli. Fresh. Sorry boss. Sorry brother. Yego vyahe Okay, basi dukore basi dukore imeze iyo minute tandukene. Okay sawa big bro. Bakunzi ba Mijo Talent TV wamaze kubabona ngaba ba brother twamaze kubashikira twamaze guhura nabo cyatumenye mbega ukuri kuri he brother umeze fresh none gamu Poa bukebo. Biraza Buke. Kurira ingoma wallahi wi. Oya we bintu gize si fresh. Sorry sana bro. Gusa we na ubwiye uje kunda bazura bintu. Sorry sana mzee. Sorry Nende yakuguriye kwanza wewe. No mu big bro yaragina umukozi abanga. We Claude.
yagiye man yacha ivyo bitu bro yagiye man. oya none Sorry sana mzee sabwiye sorry bro vyaheze basi sawa ariko brother ikintu kinzanye rero uno munsi ndashaka tumenye ukuri brother kuko biriko biravugwa yuko mwebwe babiri hagati yanyu mutariko murahuza kwanza wait brother biriko biravugwa yuko mutariko murahuza mufayo none ndababwiye ko tariko turahuza muri ako n'umukozi wayo aje kutubwira atubwiye yuko muriko murashobora kuva mu gatondo mugwa mushobora none wewe wumviriza iby'umukozi cyangwa wumviriza byo ariko yavuze ibyazi brother yavuze yuko kuva mu gatondo muguma mushwana none n'abakozi basigaye babesha bakunzi ba Mijo Talent TV nawe nyene ubwiye twamusanze ari kara telefone ndibaza mwabibonye asa nk'umuntu ashaka none uje gukira ibintu by'amabeze nkaho sama base ibyo bintu uri kurabikana n'ibiki kwanza sama base yani amabeze yanyu y'abamenshi makuru kugira muronka amaviews sama base reka ndabivugisha ukuri hari umukobwa afise inda bivuga yuko mwaba babiri yakundana n'abahungu babiri ariko kugeza ubu aba bahungu babiri nta numwe yemera inda brother bimeze gute oya reka cameraman Jerry wait brother shaka tumembega inda ni yande bro man mwe muko mvuga ibintu vyinda wait inda ni yande kwanza n'umukobwa wihe kwanza ujya mukobwa wara mukundana je twara dukundana yego yakundana n'abahungu babiri baririmba na bose man James abakobwa benshi dukundanye mbwira izina afise inda man je umukobwa afise inda nanzi ko twasanze uri kura telefona usa nk'ushavu uvuga ati inda sigo ndibaza mwabibonye vyose dushaka utubwize ukuri brother mbega inda ni yande bro okay je inda ntaho ndayizi sinzi nk'uyu mujini mbayo bayizi wait bro wait ariko dushaka kutubwire kwanza umudemo yakundana nawe cyangwa yarakundana nawe manza kwanza umbwira umudemo wari wo hama nyine waramukundana okay ujya je kwanza ntanda oya sawa ntanda wamuteye dushaka kutubwire mbega yakundana nando rya modelo okay muri mwebwe babiri ujya yarakundana nanje hama nyuma yaho yongera akundana na 6 kiretse nimba ari uyo yaramuteye inda naho je wapi kwe mwavyumvise bisigura yuko umukobwa umwe yakundana n'abahungu babiri barimba bafise team babose kwanza we ninde yabikubwiye we ivyo bintu kwanza biriko biravugwa yuko bariko baranabarondera none man ko baranabarondera mwebwe umwanya n'umwanya ni ndani ahubwo mudemo biramusha nimba ari yamuriye je ariko brother wait yatubwiye yuko bakundanye ubu nakundana nawe shaka tubwembega inda ni yande je inda none je cameraman je bona hotel cameraman uko ni mwari kumwe ntitwari kumwe cameraman we mwari kumwe cameraman umusabikora mwari kumwe reka kumwitwa shaka tubwira ahubwo brother inda ni yande inda gwawe cyane oya reka kumuzana ugo dushaka tubwira nese nabwiye no je ntandantera bisigura ko ari yoyo rero bisigura ko ari yoyo newe umukina brother avuze ati ndani radio tuvugisha ukuri je uri kuranda ubona sana hotel dushaka mutubwize ukuri inda ni yande basi inda si gwanje kiretse nimba mani byemera inda ni gwawe mani inda ni gwawe ahubwo bazofata wewe inda ni gwawe bazofata umuji uwo nyene wala ni uyo munasikia sije ndabivuze bivuze muge ubarimbana muri team bisigura ko inda ni yo muji hagati y'ujya mukobwa uyu na jewe ninde batanguye gukundana no ariko mu makundira kindari yiwanje gute ariko avuga yuko bamwe mwakundanye kubera we wakundanye nawe kubera bahebanye none je mu ndwizi ibiri twabadebanye naramuteye inda kandi ndimaze amezi abiri gamane rege ndirakuze brother unasikia inda ya amezi abiri bakundanye ndwizi ibiri umupetsi usivye gusa ko bakundanye namuhevye kubera yuko bari basanzwe bagendana n'umupeti avuze je ko n'umupeti n'hotel ndagoye reka ibintu uvuze yuko ari umupeti ngo ni uri umuji tuzinanye bana aho turazinanye wait brother tugende buke bro kuko si blague bakunzi ba Mijo Talent TV nta blague irimo ni true story umukobwa afise indariko kugera muri uno mwanya ntibemera nyeninda muri aba babiri kandi ni mwaba babiri nyene basanzwe baremba muri team imwe bro niho bisigura abakunzi ba Mijo Talent TV dushaka tumenye mbega brother kugira musangira umudemo muri babiri mugakundana n'umudemo umwe kandi muririmbana ivyo ni brother uvyumva gute bro urabona man tutaravuga vyinshi ngo turenze je urazi kare je natanga gukundana n'ujya mudemo rero ujya mudemo kugira tuvane ni ona umji wanje ngaha narashobora gutaha vraiment nkasanga umwana biri kumwe nkavuga ati wapi kweri sangira umwana n'umuntu turirimba hamwe never rero uko naguma ndabibona kenshi ndavuga ati oya nigishoboka cyanda mukita umujira aca sigarayo rero ubu nivyo vyinda niwe nimba atobari we sinzi ariko jewe ndabifata ko ari we sinzi we cyabirenzako mbega shakumbwira icyatumye uheba uwo mudemu nikiye icyatumye uvuga ati je ndaguhevye nikiye
ikintu rero cyatumye je mpebo mudemu ni sinokundana n'umudemu n'umuntu kandi en fait ntitwosangira umudemu turi abantu babiri turirimba hamwe umva yoba go barurusaku vraiment ngo barurusaku ariko urazi yuko umudemu muno mwanya tuvugana afise okay ndavyumva sindavyemera ariko avuga yuko muri mwebwe babiri ntazi nyeneyo mbega wowe canke ni gwawe bro aya usemesha ukweli brother indasigwanje oya indasigwanje basi kubwa windani ya indani ya 6 ni ya 6 nta wundi ariko wait bro wait ariko dushaka kutubwire kwanza umudemo wasi wewe ku ruhande rwiwe ntarakubwira yuko afise kuri message kuri apel okay kwanza winje ndiko ndayaga no muntu sasa ujya muntu wari kuri telefone ahubwo ni okay ujya ni vie wiyo ise wiyo yani vie ariko wari kuravuga yuko afise ariko wari kuravuga yuko atari wewe si jewe nyene si jewe ni uyu mji je ko nabesha ni uyo mji bro yu munige kubera ko je urasikie mu vyumve nta blague irimo ni true story brother ariko waravuga yuko indari kwawe bro mani wewe ndakwereke je ujya mudemo maze ndakubwire fresh je ujya mudemo twarakundanye none mani mudemo wewe mwokundana indwi zitatu ukaza mumva ngafise inda wewe byoce bisigura gute nawe ari wewe banze unyishire kwanza we nawe bisigura je kubganje ari indwi zitatu atawe beshi burimo ntavyo no kwemera sasa nanje nuko nyene je uyu muniga mugenza umubro aravuga ati inda kwere neyo muti rego bakundanye amezi abiri mani bari bakundanye n'igi mbega afise inda yameza ngaho uko uvyumva basi ese amezi abiri no inda yameza abiri kandi bari bakundanye ikintu cy'amezi abiri n'inusu urumva bapfuye gukundana umujina ntiyorosha araguruka mbega basi ku ruhande rw'umudemu bro ntaragutelefona ashaka kwandikire kuko avuga yuko atazi nyaninda brad mani rego umudemu najya yari yarazananye n'abantu mani ngaho baraza nini nababwira birefati umviriza je nasubira kubabona ngaha iwabo n'umuji barahazi bazomusangeyo babimubaze je sinumva ukuntu mwokunana indwi zitatu umuntu kazamuma ngafise igori rasta webye birabaho ariko twumvise amakuru aho uno munsi bivuga yuko mwiriwe murashwana ngaha none sasa brother wewe waje ngaho ukora iki kwa umujama ntabanga urazi icatumye tureke kubesha icatumye jewe inzanga naye naje kumubwira ivy'ivyo nyene sasa rero umupeti umuji kwanza sorry umuji aguma vyirengagiza kandi ari wenyene rega mubaze neza araba ni wenyene sasa wavuze ati je naje kumubwira ivyo vyenda mbega kugo ruhande rwawe wewe waje uvuga gute brother je namubwiye buhoro ndambwiye ati ji ngurazi ko twaye umudemu wanje wamuri ukunuko kandi nanje nkaba navuye ata kibazo nteye ariko wewe winjiye ikibazo igaca kiboneka sekerera ikibazo nicowe kandi ariko aravuga ngo ndifise amezi abiri mane uwo mbeya mwawukuye he inda nta amezi abiri ifise se wiwe yambwiye ko ifise indwizi zitatu brother wait urafise message basi urafise message none message zivuga yuko ari indwi zitatu nawe uri umunyarusaku dushaka kutubwiza kuko nabemera uno munsi turaza kumenya ukuri tumenye uno munsi turamenya ukuri tumenye mbega inda ni yande mbega muri aba babiri ninde yateye inda reka twereke nawe bwiye tuno munsi turamenya ukuri wala uno munsi ibi supero yabimyadikibi supero ibi none ntiwabibonye wala bira n'indwi zitatu brother n'indwi zitatu birimo ni message none indwi zitatu kundanye n'umuntu indwi ndibaza abakunzi ba Mijo Talent muca mumva kuri ahantu ndakubwira je sinari bwamugereye ivyo sivyo turimo dushaka tumenye ukuri mbega indani yande big bro indani yande brother niyo mji none ndabesha man rega ngenda amahoro ku mutima indani yu umva muri bo bose nibemera nta numwe yemera ariko brother umwanya n'umwanya mwitegure brother ni ndani bro umviriza rege ndakwereke ibi bintu naho twora turabiganira ntivyohera vuba reka tubireke sigura yuko muri mu mishwano brother nabaririmbi bafite team ni babiri ariko umva imishwano bari mu mbega ibintu vyari bikwiye kuri team brother ibintu vyari bikwiye nk'abantu b'abavandimwe musanzwe mufite team muririmba ibintu vyari bikwiye bro umviriza rero rege ko turi mu mishwano ngo byari biri mu biki ja mu kazi kakuzanye waruzanye no kumenya uko twaje nivyo byatuze kugira tumenye mbega abaririmbyi bacu bimeze gute kuko miriko murashwana everyday mwirwa murashwana muguma mushwana ni muriko muraduha n'imiziki mishasha mbega brother ibintu ubona vyari bikwiye bro ndababwiye ko atamiziki mishashi hari murafise indirimbo mwakoze iri muri studio ariko mwarase kwishora kubera uko nyene gushwana muratora umunsi ntimuricara mugira muduha umunsi kugira ngo mudige ko gishasha kandi indirimbo yaraheze abajournaliste bo mu Burundi murafise urusaku kweri wowe wamenye gute yuko tutarayisohora indirimbo iri muri studio ndabizi okay reka
iyi ndirimbo bakunzi ba Major Talent indirimbo iriho je narayumvise muri studio ariko ntirasohoka kubera iki kubera ibi bintu nyene bamazemo iminsi indirimbo yaraheze imeze fresh mbega haburi kugira mu duhijya ngoma umviriza abafana indirimbo irahari ifise na video nkino minsi irasohoka umujama tumwemeze ni indirimbo bakoreye kwa Ibreeze urumva ni gisasu ariko ntibaratora umwagira baduhe song mbega haburi ki brother kugira mu nzijya song ijya song iraza vuba mane nuko nyene haba hari utugorane tumwe tubamo atari byo we waje uvuga oya nibindi bintu hari ama image atarahera kugendera imbere ariko nabarimvye basanzwe bafise na management ariko manager wiwe ntitumubona muri uno mwanya mbega yemeze gute brother ko atawari nga ari mu kazi mbega ico kibazo kiwakizi gute ibi vyenda none nk'ibije nabimenyejo none manager ocha bimenya gute sose bisigura ko kugira muno mwanya manager atari biri caturimwe ariko ndazi bizogera ku mugoroba bitse mbega manager aza kwiyakira gute big bro ni amenya makuru nkayo kuri mwebwe abantu bavukanye abantu basanzwe bakorana navuga yuko mubanye nk'abavukanye ji arapoesha tu apoesha gute aratwakira none aca bigenza gute ariko aza kubakira mu gihe mvuga ati je kabisa ebana nije urazi ko vyaheze mbere abajamani so bama mu mishwana nivyo bizohera nta so nta nakimwe ibi we tubaza ivyo bintu bizohera ko mu GMA inda bizohera ruko yemeye inda urasikiye bakunzi ba Major Talent TV nababwiye ati ebana no musi nta blague bisigura ko inda 80% murumva ne ko ariko reka tugaruke kwanza ku muziki wanyu brother nabaririmbyi bamaze iminsi baduha indirimbo yitwa Fresh Mood kwanza freestyle brother oya nubwo babaye ariko fresh freestyle bro na freestyle brother freestyle brother freestyle move fresh mood brother anasikia fresh mood sasa ngosora muhereze kwanza umujata bro ngosora fresh mood BJ modo yacu ni fresh badada bahi wacu ni fresh BJ so far morikra biana mu gutamba so fine naheje brother nawe bro twende tayari uyu mwanya vyadukomeranye kunywa tudaharura katubanye tukoroyo turira ntiduharura spending money birakomera kunywa fresh mode ku mabia imboregwa wumvise ibyo yakariba bisigura ariko hari indirimbo ijyanye n'ibyo byiyo ndabumvise okay sawa tubi okay bro indirimbo ya fresh mood mbega brother ubona igeze ku rwego rumeze gute bro fresh mode uvuze ati fresh mood kwanza nibagiwe ni like music kuri channel yacu ya YouTube ni like music kora subscribe kora ico kwanza mukimenye n'ikindi twibagiwe muri Major Talent TV ntimwibagire bana kugakengeri hamico nashaka kuvuga kuri indirimbo yacu ahigeze okay kwanza jayigeze ndavuga ati inshallah ndashima naho itaragera aho nshaka ariko inshallah ibintu biriko brother kubona muguma mushwana everyday mu bintu byaba best bro nubona ko timu yazo habisambukaga man sha ico rero ico ni ikintu dukwiye kwanza kwicarira tukacicarira neza kugira kive mu indoro kuko je ndabibona bigumye bigende uko nuko kumvikana indwi zibiri zindi zibiranga abana canke biki niso mane no kuraba vraiment umujama no kuraba brother ndashaka muduha akaimage gatoya cishaka kubona akaimage gatoya muri studio muhamumeze gute bro twebwe muri studio muri ko murinjiza ku mafro aba beat hariya bimeze gute bro nyene tuba turabavandimwe nyene uraza abavandimwe bahaza ubutsima ngira uramaze kubona yo muchaka duyo image mumeze gute muri studio man nzokwereka tuzogwa ka video reka bafana ndibaza mwikoboyeji mwikoboyere ku mabiti abariso yawe tuzogwa nyene wereka abafana ntari bimani tuzokagwa kwera ubereka abafana ariko tumviriza ndakubwira ibi bintu byo kuza utabwiye umuntu ukaza wagiriza amadabantu no hari umunsi we turagusanga iwawe vuba no mudemu turamuzana nta blague umudemu arahari turamuzana canke ni sister wawe man umudemu nawe turamuzana ni sister wawe turamuzana canke ni sister wawe ushaka kuzozana sister wawe ngo ibyo tubanza tubyoze kwanza bro tukari ku ndirimbo yanyu shasha brother ni indirimbo imeze fresh bakoreye muri studio imeze fresh mbega twitege iki kwijya ngoma yanyu shasha bro ijya ngoma nama nabivuze ijya ngoma subscribe ya mbere ni kwa nyene cyubahiro wacu cyumumenye mani sukwiyemera je mvugisha ukuri indirimbo no kuvuga niya izosohoka igihe cy'isaha 12 z'umurango itereke zinga
itariki ni Major Talent ntavuze. Itariki ni urasikia itariki ni Major Talent yacanganishiwe. Nukuvuga Trezor ndabizi abamenyesha makuru inzego zose ziba zigiye ku maradiyo zikeze atabo ba Petiniso n'agashimwe batange. Mbega amajambo ari mwiyo ndirimbo uri kuravuga ikintu kizotuma abantu benshi bakurikirana iyo song ni kihe bro? Amajambo Ari mwiyo song nyine yatuvuga ati aba baji ndazi song izokwasa fire bro. Amajambo okay, nimba umuntu wese yumva akeneye kumenya amajambo ari muri iyo ndirimbo no mutumira gusa kuzoja kuyikurikirana twatangiye kuko ubu yaro tugezemwo ya nivyo gushima vraiment kuko je braza je ndakubwire jewe umunsi wa mbere twe turirimba umuziki tugashira kuri YouTube twariye views 10 last ndabikubwire rero views 10 man ubu rero bivanye n'ibiharo tuba turiko turaronka ibintu biriko biratera imbere tuba tubona ko bifise inzira ubu ni fresh naho biguma bizamwo udashira ko mood ya ubu ni fresh mood kandi turi muri mood ya 4 yaha muri mood ya 4 kubera brother akajambo kanyuma akajambo kanyuma kuri jewe kwanza Blackberry sindaterinda nta nubwo nigeze urumva umwe wese n'uyu umva ni yumba abafani hariya kuri kamera hariya bavuga ati ji we warateye inda waragize amakosa no je nemufata uko ntari ntanda je nateye kandi nabwo no iterano bimenyesha okay hama igikurikiye ni ku muziki wacu na channel yacu vraiment ntimutwirengagize turi babasore bakora fresh baryohera abantu benshi ni like music kuri channel yacu kudukurikirana mugashira ko gusaga subscribe na comment share birakenewe hama ikindi naco ni kuri Major Talent TV ebana kajya gakengeri abariko muguma mugiro ndakese umva ni fresh gusa urana gusa ijambere wadutebeje ni fresh mood bro bro gusa ntuzosubire kugaruka tubaze bro. Thank you so much bro, thank you so much. Reka ndagushimire brother kwa thank you so much bro. Vyose tuzobime munyuma ndabemere yu wait ndabemeye ko n'umudemu nzomu umunsi uzogaruka ukaza ngarutse nzazanye umudemu ukaza tubaza angarutse ndabemeye ko nzobazanye umudemu bateye inda tuzobimenya vyose we wait gusa icyo usabwa gusa kora subscribe kuri channel ya Major Talent TV kugira ngo ibintu bikomeze kuba fresh mu nyuma tuzobazanira bakunzi ba Major Talent TV wamaze kuvyumva wumvise byinshi kwa basore ntibariko barahuza uko nabikubwiye ndibazane ko ndabemereye yuko umudemu bukurikira nzoza ndamuzanye tumenye biga indani yande icyo usabwa gusa kora subscribe kuri channel ya Major Talent TV kugira ngo ukomeze kuraba byinshi tugushira ko umwanya kundi kuko nimwebwe ba boss bacu nimwebwe dukolera wowe wabikoze big up sana wowe tarabikora genda ubikole we love you so much ciao ciao dusubire utaha.